siamo senza vite subì subì bello su 200 di vite ht cane esatto ma perché dobbiamo resistere che prendiamo a let's go baby oh mio dio un po' di santo e che poi c'era un po' di santo un po' di santo dopo a tante la gioia di stai l'attraggio non stai